ini kita mencari lobster lagi guys. Yang tadi siang belum ada, kecil-kecil. Sekarang alhamdulillah. Kita coba dulu guys. Halo guys, kali ini kita berburu malam, berburu lobster. Kita ada guys. Hah? Nah, di belakang itu, di balik itu. Nah, wih dah. Dapat guys. Nampak kate. Aduh dah. Udah guys. Bed. Iya, malah. Panjang. Yan. Itu guys. Mana sektor yang sampai dia? Dapat guys. Dapat lagi. Wih mantap guys. Oi, ang pijak, den. Tunggu. Nah, Dapat besar satu guys. deh, lope. Nih, cek pin. Coba nembak eh. Kamera lah. Wah. No bele, kamera po ci. Po yolo. Ala po niyo eh. Tanya cak, tanya. Jangan sampai konewan lah. Tanya. Eh, Buruk lah. Dapat satu guys. Sepakapan. satu. Lang, cik lang. Baki ini ada. Baki cari lang. Lang, salah nih cek tembak ang belah. Langsung telang nembak. Bila kita turun. Headshot guys. Headshot. Leben. Jangan ikan. Mah, tunggu. Sungai aja bayar apa? Pedang campak lah. Subik tu ada cik tu. Yang lubang. Yang cako kodang nak kau ni dari pin. Kita mau nembak ikan. Tidak. Makan ini. Tak. Kalau ada kecilnya. Ini enggak. Enggak. Tanya. Lubang tanah. Suruh bawah. Ya. Enggak. Kok nuang. Kalau piari untuk pulih. Jangan. Kan Kan tidak boleh guys. Kan tidak boleh. kita dapat juga ya guys. Lah tu lupin. Lam tobek ni lepin lah. Langsung terbuka. Kau dah pin. Tunggu. Enggak, tepikan. Aduh dia. Wah, sangkar itu apa? Mana dapat dua? Apa tujuan? Rara. Udah.
Tulang awak center Wow, woi. Yuh. awak. Aduh. Tulang awak center kan ni. Ya, center anak ba. Ah, kunung godang. Nak. Lah. Teko nih. Nyak godang lah. Dapat satu lagi ya guys. Mantap. Dapat godangnya. Lora ada pe. Sampai ya. Dah biasa. Sama aja. Ya lah sterolen tadi kok. Kecil lah. Oi, gopu. Kau udang ha. Nyak godang lah. Nak dapat ah. Lo dapet? Gede guys. Mantap guys. Mantap guys. Tunggu lu. Pin, bawa ikut lu. Mantap guys. Lang, hei. Dah udang berikut sih kawan kau. Masa li, buka lah lang. Letak siko lang. Letak siko. Tengah siko. Buat si. Suliin. Enggak. Lian lah. Jadi masuk enggak? Lian lah. Di situ ada juga lagi guys. Di situ ada juga. Di sana ada juga guys. Mantap guys. Mantap am. Mantap. Sama kodang jikonya. Capitnya kau ni om cakap. Ini kau ini ten cukup kau. Wah, buka lelit lah. Ini nanti itu lah. Tunggu. Ma, lihat apa? Wih, mantap lagi. Ih, kore. Mantap guys. Ulun nih guys. Bara-bara ada pi. Kau dah dengar. Senteri lah. Cilo, letak. Jangan letak bela dan bocil ya. Kecil lah. Jadi nampak kan. Dengar dulu, minum tak dulu. Godang lah nak. Udah nembak ya. Kolam bayi. Buka tu. Mantap lang, buka lang. Lang copi na lang, kaki dah. Ya. Buka lang. Sayang besar doang. Mantap. Besar nih guys. Jumbo. Boleh pocah gambar aku lang. Yang ketik jangan ambil je lah. Kalau godang. Yo. Geserkan. Hai. Apa nak? Jatuh kalah mai. Tuh guys. Dapat lagi. Mantap. Buka lang. Buka lang. Yang mau order bisa ya guys. Banyak. Lang. Resipi. Dia jatuh balik. Mana? Jatuh. Lumayan yang mau order 3.001.
3.000 satu biji. Satu ekornya 3.000. Banyak guys. Buka lah. Satunya 3.000 ya guys. Bisa diorder. Paling ujung kan lepin ah, pin. Paling ujung itu lah. Tobek lain. Iya dong. Oh, ada situ. Gila. Itu kalau jolok terputih aku makan. Tarik. Nampak dia semua ini. Dulu. Tahan dulu ambil kok. Ini masih banyak guys. Kayak kalau jengking. Bisa diorder, bisa diorder. Ini guys. Bisa diorder guys. Hasil tangkapan di dekat masjid di kolam-kolam guys. Nomor 1. Ini tembaknya sebenarnya. Ini nomor 1. Nomor 1 ya guys ya. Nomor 2. Nomor 2. Ini dulu. Itu bodangnya tapi nak do sapi ini. Nomor 3 ya guys. Itu lemah aja. Wah, cek. Kok bodang itu? Bisa teman guys, nomor 3. Nomor 4 guys. Nomor 5. Nomor 6. Ada lagi guys. Tuh godang. Tuh. Besar guys. Besar guys. Deh, nyelis ko. Bagus. Dapat Yes. pakai jimat guys. Mantap. Jika saya lepas. Jam sekarang sudah menunjukkan Masuk bego. bisa ada lagi guys. Bego dah. Agak godang ini guys. Dapat ternyata tidak. Tuh dapet. Karena baterai HP habis, kita pulang dulu guys. Oke guys, jangan lupa subscribe dengan like, komen, dan subscribe dan jangan lupa ikutin kami terus ya guys. dan jangan lupa hidupin loncengnya guys. Oke, Oke. tembakan Dadah. profesional. Dadah.